Hei te pō nei e te iwi, tū ai te pō tohu oro waiata Māori ki Heretaunga, ā, 15 ngā kaitono e whakataetae ana i ngā tauwhāinga tohu e iwa. Kei Heretaunga a Peata Melbourne me ngā whakamārama. I te pō nei ka whakahōnorehia nā kaitito waiata o te ao Māori ki konei te whare whakaari puoro o Heretaunga. Ka kitea nā kanohi rongonui me nā kanohi hou e tū nei ki runga i te papatū waewae, tērā pea e tutuki ai ō rātou moemoeā. 15 nā kaiwaiata kua tautapatia mō nā tohu nui o Waiata Māori. Ka tono atu ngā puoro ki ia kaiwhakawā. Kāore rātou e mōhio ko wai, ko wai, ko wai. Mā te rorohiko, kātahi ka mutu, ka panehia, kātahi ka tae ki te kaiwhiri. E iwa nā wāhanga whakataetae i tēnei tau, ā, he wāhanga hou anō kua māhuta ki te pae. Mō te whakaahua puoro, mō te tau nei he taonga hou mō tēnei tau. Ka tīmata, kātahi ka tae ki te tau 13 kia horapa ai ki te motu. Tōiri ana nā reo rōreka o te ao Māori, pērā i a 1814, a Tiki Taane, a Ria Hall me Te Awanui Reader. Heoi, arā noa atu nā kanohi hou, ngā reo hou. Hello baby, hi my baby, hello baby. Nāwai rā ka tō mai te whakaaro, te, te, te kākano i roto i a mātou, e, hei, hei hā tēnā te, um, e, te prei ai nā, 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 nā waiata a ētahi atu, e, kua tae ki te wā, kua pakeke katoa mātou i roto i te ao pū, pūoro, ā, me tīmata ki te tuhi ā mātou nei ake waiata. Ia tau ka tukuna te taonga rā te Lifetime Contribution Award ki tētahi o nā kaiwaiata. Na, i tērā tau ko nā Volcanics i waimaria. I tēnei tau ka tukuna te tohu ki te whānau o Hirini Melbourne mō wāna mahi waiata me wāna mahi puoro. Pea te Melbourne tērā e te iwi i Heretaunga.